Sports Fun and More ass eng vun eise reegelméissege Rubriken. Wéi eng Sportaart de Jeff, de Pit an de Rolli dës Kéier ausprobéiert hunn, gesitt dir am nächste Reportage. Moien zu enger neier Sendung vu Sports Fun and More. De Jeff huet mech heihinner gebueden an huet gesot, mir géifen eng nei Sportaart man. Ah Jeff, do bass schonn. Wat maache mer haut? Mä spillen haut Squash. Nach ni dovunner héieren? Dach, mee nach ni gespillt. Also ech erwaarde mer dat et zimlech ustrengend gëtt, well ech hunn dat schonn héieren. Jo, vu Squash erwaarden ech mer, dass et zimlech cool gëtt. An dat Ganzt erkläert eis d'Fatima. Ween dat ass, da kommt elo mol mat kucken. Dat klassescht Squash-Spill ass eent géint eent. Et kënnt op Technik, Schnellegkeet, Ausdauer an eng Grëtz Muckien an den Äerm un. Gewonnen ass d'Spill bei 11 Punkten op zwee Punkten Ënnerscheed. An de Ball ass net wéi beim Tennis op der Linn aus, mee eréischt hannert der Linn. D'Fatima huet eis erkläert, dass Squash nëmmen bannert de roude Linne gespillt gëtt. Beim Opschlag muss een ee Fouss am roude Karo hunn. Nodeems de Ball déi viischt Mauer getraff huet, muss en dann um géignereschen Terrain ukommen. Spillt ee mat engem Ball vun Aengréisst an et muss een de Ball waarm spillen, fir dass e besser spréngt an da kann een ufänke mat Squash spillen. Jeff, dat doen ass verbesserungswürdeg, ne? Jo, also mär feelt einfach e bëssen Technik, mee fir een Dag war et awer net schlecht. Wéivill giffs de der Sportaart Squash da ginn, vun enger Skala vun 1 bis 10? Oh, et war spannend, eng gutt 8. 8.